Yʋʋm 314 kell n zems ne safar kiuugã rasem 14 rũnnã nabiyaam higrã yʋʋm 314. Tɩ leb n zĩndi n na n gese Wẽnnaam gafa sʋʋrã sẽn boonde sorato Asharh, sorato Asharh. Dẽnde sorato Sharh yaa mak sʋʋra, yaa sʋʋr dãmb nins n sig maka leb yaa sʋʋr koɛɛga tɩ aya rãmbã yaa aya rãmbã nii, yaa aya rãmbã nii la sʋʋrã wa tara. Sorato Sharhe a yaa Wẽnnaam sẽn na n wilg neema kõbg toor-toore a sẽn dɩk n kõ nabi Mohamad alayhi salatu wasalam. Pa neemã rãmbã fãa ye yaa sãndb la a yãk n na n gom ka tɩ a sɩng sʋʋrã goama ne tãasgo tɩ Wẽnnaam yaoog n sɩd tõe n tãasa a yamba tɩ yell ka be beene ye. Dẽn tɩ yẽ yaa bõe nabiyaam yaoogã sẽn yalg nabiyaam yaoogã t'a tõe n deeg bũmb fãa gilli sẽn yaa wa namsgo. Yãmb miime tɩ b sã n yetɩ a zagl yaoogã yaa yalenga pa naaneg wɛɛngẽ wã ye. Naaneg wɛɛngẽ wã nina tõeme t'a yaoog bedrem yalem yɩɩda la a pa tõe n deeg yɛla yẽ sẽn deegda yaoog nins yaa bõe ne naaneg sẽn yaa bilfã sẽn deegd yɛl ninse. Ned b sã n wa yetɩ a sagl yaoogã yaa yalenga pa naaneg gɛt ye, yaa sẽn tõe n deeg yɛla yɛl nins sẽn pa tõe n maan sugr tɩ yẽ maan sugr n wa n vole yẽ la be d zagl yaoogã yaa yalenga n deegd yɛla. Yaa rẽ kɩt yãmb sã n gese deng sɩnga mukaddima wã ne nabi Musa alayhi salam sẽn kos doa ninga Wẽnd sẽn wa n dogla tẽn-tʋgensmã, Wẽnnaam wa n dogla tẽn-tʋgensmã t'a kẽnga a Firaun nengẽ n tʋg n kãdga wã. Nabi Musa me yaoog n mi a Firaun sẽn yaa soaba pa na n yɩlana ye tɩ a neer tɩ yẽnda zɩlemdame zɩlemda pa lak sõma sẽn tõe n gome ned sẽn zoe n gom sabab kãerame tɩ looge tayib. Rẽnda a yeela reng n padmame n yet b kõa Harun bõe yĩnga t'a Harun yaa afsahu minni lisanan, t'a Harun n yɩɩd yẽnda ne zɩlem pɛka tɩ wã leb n wilgd tõnd mosã tɩ nabiyaam dãmbã ra rẽgenda bũmb fãa zĩige. Rẽnd fo sã n wa mikame tɩ fo pa tõe tʋʋmda la a zagd n tõe bɩ kõa t'a tʋme tɩ yaa manegre t'a yetɩ kẽng ma biiga Harun yaa tɩ ad yẽnda a yɩɩd maam ne zɩlem pɛk wala. Dẽn leb n paag ne mam beegame m dar n beegame b na n tõe n wa tẽega beemã n wa maanem yelle tɩ Wẽnnaam yeela ad yaa foo bala. A wa n bãng tɩ yella pa tõe n toeeme mosã la a yeela rabbi shrah li sadri, n sao Wẽnnaam yalgem yaoogã, sao Wẽnnaam yalgem yaoogã, ishrah li sadri min asharhi. Yẽn gomda sẽn tar tõk ne tõnd sʋʋrã la zĩ-kãngã rabbi shrah li sadri, sao Wẽnnaam yalgem yaoogã. Yalgem yaoogã pa yetɩ na n manega naanegã wɛ aye yaa kɩta yaoogã reegd yɛla tɩ baa Firaun sã wa na n tɩ maan yel ning sẽn tagem fãa bɩ yẽnd tõog n maan sugr n deege yaa rẽda n kõt yalga yaoogã. Wa yassir li amri la f yors yella n kõba yodsem yella mim tɩ yella pa na n yɩlana kɔa wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli la m kõt tɩ f yãk zɩlem tab ning sẽn be nemã m sãn na n gom bɩ b fasme yaa woto la nabi Musa koasã la n saasda mosã yaa yetɩ rabbi shrah li sadri wa. Rẽnda nabi Musa kosame tɩ Wẽnnaam sɩd yalga yãoogã t'a na n deeg namsgã la ne re fãa wa n pa baas wã ne re fãa yile pa baase a sũurã pʋgã yik tɩ rabbana ayẽmdɩ wã n sao Wẽnnaam ad yaa yãmb yelg n maana innaka atayta firauna wa mala'ahu zinata amwalan wa zinatan fi lhayati dunya rabbana liyudillu an sabilik. Sao Wẽnnaam yãmb n kõ a Firaun yaa ne a poorẽ dãmb arzɛgs yaa la dũni fãa teed yaa tɩ b rɩk n na n menes f sora nebã n bas f sora sũurã sẽn yiki la yetɩ rabbana tmis ala amwalihim sao Wẽnnaam yẽes b ligda tams b ligda gilli wasdud ala qulubihim la neb n keng b sũyã fala yuminu hata yaraw al-adab al-alim tɩ pʋsẽnda kõ sɩlla tɩ f yã bugumã yaa zabr wẽnnaam zabrgã a sũurã yikame wa ne yẽsã sẽn kose tɩ Wẽnnaam yalga yaoogã t'a reeg n deeg n deeg wa tʋg n ta deg ne minit n kell n baas n kãabda. La sãn dag n da pa yalg yãoogã mosã, la nam tɩ la ra gãng la Wẽnnaam sãn da pa yalg yãoogã t'a reeg namsgã pa tat n la a gãng la a kãabe. Rẽnd yẽ wã mosã welgr sẽn be nabiyaam dãmbã ne tõnd nabiyaamã sʋka yel bãmba buudu. Bal beene wã a nabi Musa n kot Wẽnnaam yalga yãoogã t'a reeg yɛla la Wẽnnaam nabi Mohamad pa kose, Wẽnnaam kõ lame tɩ ba tũ ne kosge n leb n na n dɩk n tãasa tɩ rẽ me segda la yẽl yaa alam nashrah laka sadrak rĩnga pa tõnd Wẽnnaam yalg fo Mohamad yãoogã bɩ pa tõnd Wẽnnaam n yalg n kõ foogo f yãoogã a tɩ f reegd yɛl wɛ. Bãngdbã yeelame istifhamun bi ma'na taqrir yaa wa sokre la a maana wa yaa tabendgo, a maana wa yaa tabendgo ay gar sharahna laka sadraka ya Muhammad sɩ la a kɩ pʋgẽ tõnd Wẽnnaam n yalg fo yãoogã n kõ fo yaa fo wa Muhammadu bilhuda wal iman wa nuri alquran ne kãnegre sɩd kũuni alquran nuurã yã wa yalg fo yãoogã tɩ yel nins sẽn ket mosã n na n wa fãa gilg sak tõe n deegame t'a bilgr yaa wala Wẽnnaam yel surat An'am pʋgẽ faman yurid llahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam tɩ ne ning Wẽnnaam n data kãnegre Wẽnnaam yalgda a yão wã t'a reeg lislaam wã wala Wẽnnaam yalgda a yão wã t'a sak lislaam wã tɩ lislaam wã yel ning sẽn wa fãa ayo a tara sakre yẽ yaa Wẽnnaam n yalga soaba yão t'a sak lislaam wã ne bũmb ning sẽn be a pʋgẽ tõe n yɩ namsgba fãa reegdame tayib la a barata soab mosã a barata kãnega soaba lem n yeela be ned ninga n barata kãnega soaba a yeelame tɩ bõe yajal sadrahu dayikan harajan ka annama yasaadu fi sama ned ning Wẽnnaam barata kãnega soaba a kɩdame t'a sũurã lebg sẽka sẽka pa yet yaa wa yã wã na n weoogme tɩ fulfuudã meng pa tar zĩig n yas goa a maan lamba t'a pa bũmb wa dĩinã pʋgẽ fãa namsda lame yɛl sẽn wa dĩinã pʋgẽ fãa gill yẽ sũurã yikdame tɩ pa tõe n dee yã wa ye yaa sẽka t'a bilgri yaa wa ned sẽn dat n dʋ saasẽ wã n pa tar radg ye ned sẽn bãmb sẽn dat n dʋ saasẽ wã sã radgo n pa tar sɛl la rad n paam saasẽ yĩngre namsg fãa fãa yaa yẽ so pãa tõog n yɩ a na n namsame la ned ning mosã Wẽnnaam data kãnegre yashrah sadrahu lilislam tɩ b sã n yet lislaam wã yeel woto alhamdulillah yẽ tara sakre naam aywa rẽnd Ibn Kathir yeelame ay nawarnahu wa jaalnahu fasihan rahiban wasia tɩ tõnd Wẽnnaam nuurã fo Mohamad sũurã n maana t'a yaa yalenga yaa sẽn sakd bũmb fãa gil reegre rahiban yurahibu be bil umur yel sã n wa bala ye tɩ mal marhaban sã n ba wa mikame tɩ yaa yel ninga sẽn pa sak ne sãri wã t'a zabe yel wo yel fãa gil sẽn wa tɩ yaa baa na n namsa ninsaala baa y tʋʋmda yaa kɛgemde nabiyaam yãoogã reegda lame kazalik tɩ yaa wa Wẽnnaam sẽn yõls nabiyaam yãoogã t'a reegd yɛla fãa wã ja'ala sharahu aidan fasihan samhan sahla Wẽnnaam maana nabiyaam sari wã t'a yẽ me leb yaa yalenga n yaa bõe yaa yol-yole n yaa bʋgsgo tɩ ned pa be n rat n tʋm dĩinã tʋʋma rẽndame tɩ zems sagendã rẽndame tɩ yaa nanane sagend la pa tar sẽn yaa weoog baa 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 yaa yol-yole sẽn wat n na n weoogã tɩ Wẽnnaam wa ne yiib zĩiga yet sã wa yaa woto bɩ maan woto tɩ yaa yiib zĩig bala yaa rẽ gel usula rãmb nin yel gom ka nin yel gom tɩ nin togs kaare tɩ ned sã n pa karem usula bɩ fo wa sãmd tɩ yã wã pa sɩde pa gom sẽn sakde ida daka al amru ittasa wa ida ittasaa daka tɩ yel sã n wa weoogẽ a yalmame yel sã n wa weoogã lebda yalenga a sã n wa yalga lebda sẽka yel sã n wa weoogẽ a lebda yalenga yel sã n lebg yalenga a na n lebg sẽk me yɛsa donc yaa bõe yaa sari wã sẽn yaa yol-yola wa ne wã sari wã sẽn yaa yol-yola mosã la d yeelame tɩ pakr sã n wa pak yãmba Wẽnnaam pakra yiibã soay mosã tɩ yaa yalenga yãmb paam soa ning tõe n yɩ pakra bɩ baa yaa haram sore yaa rẽna b yet lebga yalenga yella paka yãmba yõorã rat n yɩɩme tɩ b yet yaa saba mosã na n kɩt yõorã ra yɩ. Baa sababa yaa haram sababo ha kẽng be tɩ yõorã ra yi yaa sẽn yalg wã yiibã sor la n kõ wã rɩɩb ka yẽ dɩ tɩ yõorã rat n yiime haram n dẽge tɩ halala ka ye ha bɩ f rɩ harama tɩ yõorã ra yi yaa n paak rag noor dẽ moa fa pa yẽ yaa halala paam yaa haram la paam f rɩtame tɩ yõorã ra yi ne la b yet yalgame sã ro yalgame la wa mikame tɩ Wẽnnaam yolsame tɩ halala bɛɛ halala sẽn be wã mosã Wẽnnaam leb n weoogame yet la rɩ sã n pa halala ye la rɩ bũmb to sãn pa halala ye rẽ wã b yet zaafo ne halala ya الأمر إذا ضاق اتسع وإذا اتسع ضاق yella yaa woto. طيب، ألم نشرح لك صدرك rĩnga tõnd pa yãla fo Mohamad yãoogã n kõ fo pa tũ ne fo n kose tɩ f tõe n dee bũmb fãa gilli. نعم، ووضعنا عنك وزرك. نعم، كوتو ووضعنا عنك وزرك la tõnd bas tɩ loe fo yĩnga وزرك fo zunuba. وزر yaa bõe? الذنوب. وزر yaa zunub rẽnd t'a jama yaa أوزار awzaare la zunub rãmba la Wẽnnaam meelame tɩ lumame nabiyaam yĩnga a zunuba zĩ-kãngã moasã bãngdbã na n waa ne goama bãngdbã tafsir moẽmba b na n waa ne goam sãnd b gesame yalla nabiyaam عليه الصلاة والسلام ra talla zunub rãmb bɩ ad wa sek Wẽnnaam yet tɩ basam tɩ loe naam ya bɩ a pa talle a sã n pa talle maana wãn tɩ Wẽnnaam yet mam luba fo zunub rãmbã la yalla sakdame tɩ tõnd yetɩ nabiyaam talla zunub rãmb bɩ. Donc tafsir moẽmbã yeelame المراد بالوزر هنا الأمور التي فعلها صلى الله عليه وسلم و tɩ yaa yɛl ning nabiyaam عليه الصلاة والسلام sẽn tʋme ne bõe ne wala a nidg pãnga sãn b yeelame t'a tʋma la ne a nidg pãng tɩ wa pa zemse. Donc Wẽnnaam lubã yẽ bãmb rãmbã Wẽnnaam lubã yẽ rãmba tɩ wala bilgr mosã b kõ bilgre tɩ wala nabiyaam sẽn maan saawara ne a sahabsã bad daar zabre neb nins b yõg vɩɩsã b na n maana wãna. Donc tɩ yaa sẽn na Abubakar tɩ b yaasba la b reeg yaoodo tɩ sẽn na wa re tɩ basa tɩ tõnd kell n kɩt tɩ b reng taoor laasre sẽn na wa re tɩ he m dat n fo kõ tõnd sor bal ned fãa yik n ges a zak rãmb yaa n bee pʋgẽ bal n maneg tɩ nabiyaam wa rega Abubakar tagsgã n basa a Omar dẽnda tɩ b sẽn na n yao yõor yaoodo la b kuli. Donc tɩ aya wã sig n yet la sõm n tʋm la sẽn na Omar sẽn yeela tɩ yaa wala bãmb buudã yaa sẽn yõsg tɩ Wẽnnaam yeta luba fãa wala sẽn nara pãng tɩ yõsg woto wã tɩ yaa rũms Wẽnnaam sẽn bas tɩ loe tɩ yaa wala yel bãmb buudã. طيب, la tʋlsmbã mosã pa zunub rãmb ninsẽ yem nebã taabã sẽn tʋmda ye pa zunub kãense bala nabiyaam dãmbã معصومون من مقارفة الجرائم tɩ b nabiyaam dãmbã Wẽnnaam maanema gũudum tɩ b pãm na maan bõe tɩ b pa maan zunub kãense wa tõnd n tʋm zunub rãmb ninsã la nabiyaam dãmbã Wẽnnaam gũbame pa yũr rãmb pa yagde pa yoode pa rɩk ned bũmbu ayo pa wẽgd neda Wẽnnaam gũba beene. Rẽnd sã n wa yetɩ la m luba zunubã mosã yaa zunub bʋse rẽ la bãgdbã yɛl mosã tɩ yaa wala nadg pãngã sẽn nadge tɩ wa pa zems dalil ye tɩ dalil waa yõsg ne a nadg pãnga tɩ bãmb fãa yilli Wẽnnaam basam tɩ loe b leb n kõ bilgrã to nabiyaam عليه الصلاة والسلام n gãnema nenga ne a Abdallah ibn Umu Maktum wa nengẽ wã zoangã wa tɩ nabiyaam n gom ne nabiyaam tɩ nabiyaam gũda kudgu n gãnema neng ne wã tɩ Wẽnnaam ninga taale Wẽnnaam talga lame a sẽn bas zoangã la a gete mak bɛd-bɛda wã. Donc tɩ yaa wala yel bãmb buudã la sẽn yaa zunuba tɩ Wẽnnaam bas tɩ loe wala sẽn dag n da yel pĩnda ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر tɩ Wẽnnaam yaa yaafa fooga Mohamado sẽn tʋm tɩ reng taoore yaa fo zunuba la fõn na n yaool n tʋm fãa gilli a lʋyame Wẽnnaam basara fãa gilli yaa rẽn kɩd mos nabiyaam عليه الصلاة والسلام sẽn wa n yik n yaa sẽn pʋʋs naafɩl dãmb hata na wa tʋ mode hata na wa tʋ pare. Ma sẽd soaka yaa: "Ataf'alu hada wa qad ghufira laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar?" A fo yaa n tʋmda woto neb sẽn yaa fo yĩnga n tʋm tɩ loog tɩ pa zemse la fo nan na n leb n yaool n tʋme Wẽnnaam yaafame wã ne rẽ fãa fo keta namsda f meng woto. Qal, la nabiyaam yɛɛl yaa: "Afala akunu abdan shakura?" Rĩnga mam pa na n yɩ yam sẽn na n pʋʋs zaab n be la sã n mik tɩ Wẽnnaam yaafa maam woto yaa mam na yɩ zaab n be pʋʋsd wa mam na pʋʋs bark kɔa yẽ tũudbã wotone wã zunubã moasã a yaa yell sẽn da be nabiyaam zug t'a tagsde wala yɛl ninsẽ sẽn gomd ne Wẽnnaam talga nabiyaamã pʋgẽ wã kɔa b leb n kõ bilgrã toor leb n be be wala nabiyaam sẽn kõ munafɩg sãnem sore tɩ pa yir n pa kẽng jihaad wã neb sãnem wa n kos nabiyaam sore ne parmã sẽn da pa sek b na sak pademsã ye tɩ yaa munafɩglem yĩnga pa rat n kẽngã yĩnga tɩ nabiyaam kõb sore. Wẽnd wa n na n taal nabiyaamã yeelame yaa: "Afa llahu anka lima azinta lahu." Wẽnnaam yaafa fo Mohamado la yaa noog tɩ fo rag boon kõb sore. Tõnd gesã pʋgẽ sã n pa Wẽnnaam sẽn nong nabiyaam nonglem meng menga a ra sɩngd la bõe a ra sɩngd la taalgã yaoog yetɩ m yaafame la a sɩngd yaafgã yaoog wa ne taalgã ned sã n maan fo bũmb yaa fo goamda lame yaoog yetɩ m kõ n maana sugr wã nina menga goamda lame sõma a yaoog yetɩ a yel ka ye naba yaaf taaba la f sã n le yɩl n pãa pa na n zems pa woto la tõnd maan taaba la woto wã nabiyaam maaname tɩ pa zemse n kõ munafɩgsã sor tɩ b tõe n paame. Nabiyaam me pa mi tɩ b yaa munafɩgs wã boa ne parem sẽd nabiyaam me basa b paam tɩ Wẽnd yaoog mi tɩ yaa munafɩglem tɩ Wẽnd wa n na n wilg nabiyaam tɩ tʋʋmda pa zemsã a renga taoor yetɩ: "Afa llahu anka lima azinta lahu." Wẽnnaam yaafa foogo a rãmb yaafame la yaa bõe tɩ fo rag n da kõb sore tɩ pa yire. Dẽn yaa wala yel bãmb buudẽ yẽ yaa bilgrã yi a tãab soaba moẽmã sẽn bilgi tɩ yaa wala yel bãmba la Wẽnnaam yetɩ zunuba wa wadana anka wizraka alladi zunub nenga anqada dhahraka ay athqala dhahrak zunub ninga sẽn maan wãna sẽn zɩsg fo pʋrɔgã la d yeelame tɩ yell sã n be ned zugu la b rãmb bilgda lame wala fo sẽn tʋk zɩɩb f sã n kudsẽ n pa tõe ye wala fo sẽn tʋk zɩɩb f sã n kudsẽ n pa tõe kɔa woto yẽ me ned sã n tʋk zɩɩbã sã n kuds n daa sẽn lebd zĩig ninga zãrame yaa tɩ zɩɩbã me yaoog yaa bedr yaa namsda lame wa a rata n bal tɩ b sõnga t'a sik wa. Dẽnd zunub sẽn be ned zugu t'a tagsda yelle yaa wa zɩɩm me sẽn be ned zug t'a baood n dat n bao zĩig siki. Donc tɩ Wẽnnaam yetɩ alladi zunub ninga anqada ay athqala mada zahrak sẽn maan wala sẽn n zɩsg fo poorã n ket f lebg valenga la delem zunub ning sẽn be fo zugu tɩ fo maan yɩɩrã zugu wakat la wakat fãa gilli n bas lame t'a lʋɩ n bas lame t'a lʋɩ. Naam, bãngdbã yeelame wa lʋgã bãngdbã yeel lʋgã moẽmba wa lʋgã moẽmba yeelame: "والنقيض هو الصوت الذي يسمع من المحمل فوق ظهره من المحمل فوق ظهر البعير من شدة الهم." ويلم نقيدا أنقض وي كلمة نقول نقيدا نقيد مي أيا بورغ نين سنجيتي boy yʋgemd zãn kudsẽ wã tɩ bõndo zɩɩb ning sẽn zao yʋgem zãn kudgã tɩ yʋgemda kẽnda zɩɩbã kogend wã bʋrg ning zɩɩd zɩɩbã koglgã pʋgẽ wã yaa yẽla boond tɩ naqɩɩde yaa naqɩɩde anqada n kɩt fo poorã na n wa ne bʋrgã tɩ ned sã yʋgem sã n dɩk zɩɩbo n kẽnd tɩ zɩɩb wẽd kugus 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 boonda bʋr-kãng tɩ bõe naqɩɩd naqɩɩde. Rẽnd dat yeelame tɩ wa zunubã sẽn be fo zugã zunubã maanda bʋrg sɩsga fo poorã n sɛka maanda bʋrga yaa wa yʋgem sẽn zãad zɩɩbo tɩ zɩɩbã maan bʋrgã yẽla yet anqada zahra n zɩsg fo poorã hal n tʋg n sɛk basd bʋrgã n basa lame t'a lʋɩ n yaafa lame pa na n sãoka sokre wa fãa yɩla Wẽnnaam sẽn nong nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Wa rafa'na laka dhikrak tõnd Wẽnnaam leb n zẽkame fo Wẽnnaam fo Mohamado f yella fo yʋʋr tẽegre fo yʋʋra tẽegre yaa bũmb sẽn zẽke baa tɩ sã n mikame tɩ Ibn Kasir yeela ka ay rafa'na sha'naka wa a'layna maqamaka fi dunya wal akhirah. Ibnu Kathir yeelame ad Wẽnnaam yeelame tõnd Wẽnnaam zẽka fo yella la tõnd leb n zẽk fo ziirã fo zĩndg zĩig zẽkame dũni la alkiyom daare la rẽ me no-kɛɛm ka be nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yɩɩde yemsã gilli dũni poor zugu yaa boto alkiyom daar me yaa botone naam nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yɩɩde nabiyaam dãmbã fãa gilli bal pa nabiyaam dãmba d yaa baarem pãmbã gilli ne a sẽn yeel mosã ana sayd walade Adama wala fakhra maam la Adem kõm fãa gill zu-soaba n pa tũ ne bõe pa tũ ne pugb ye pa pugb pa yʋ-baoore yaa Wẽnnaam n wilga tɩ a yeel woto rẽnd Wẽnnaam zẽka nabiyaamã a yella n zẽka daraja wã dũni ka la alkiyom daare wajaalna ismaka makrunan bismi tõnd a bet mam maana fo yʋʋrã naag tɩ yaa sẽn n tab ne mam yʋʋra woto Wẽnd yʋʋr sẽn pʋde la nabiyaam yʋʋr sẽn yaa yame ned pa be yaa lislaama wa pʋd Wẽnnaam yʋʋre rẽnda nabiyaam yʋʋrã yẽlg n pẽlge sãn pa fo na n bas lislaoongã fo sã n wa yetɩ fo pa na n pʋd nabiyaam yʋʋrã ay bɩ bãngsa tɩ lislaoong me saam lislaoong saara n kãnga bal fo yet Wẽnde la fo yet Wẽnnaam tɩ tʋʋma b yiibã zaa ne tãag wotone fo sak yaa woto fo sak yaa woto yella yaa woto rẽnd yaa daraja zẽk kɛsenga Wẽnnaam sẽn zẽk n kõ nabi Mohamad alayhi salatu wasalam donc sẽed dãmb yeelame Mohamadun ashrafu al-arabi wal ajami Mohamadun khayru man yamshi ala qadami a Mohamad n yeede dũni rãmba laarb rãmba b nin-zẽmb sẽn pa laarb rãmba Mohamad n yeede ned woo ned fãa gil n get n kẽn tẽngã n koor zugu a na wa yiib zugu donc yẽ pa no-kɛɛm zĩig kɔa ya wata ni yel bõn mahib soab sẽn yeele أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ tɩ fo sã n dat bɩ ges naanegã pʋgẽ lebg n yɩlem n ges n yɩlem n yɩl ges n yɩlem n ges fo na n bãngame tɩ yell ne a yame Ahmad buudu wẽnd pa naan sẽn looge a kõn leb n naana sẽn wat me yɛse nabi Mohamad alayhi salatu wasalam sẽn looge wẽnd pa naana buude ayo yaab rãmbã sẽn deng taoore Mohamad buud pa zĩnd be ka zĩndi ne a yaaba Ibrahim fãa bal a yaaba Adama pa taa kɔa sẽn loog wẽnd pa naana buude wala huwa yunsha'u wat be me Wẽnnaam pa leb n dɩk alkaoota na n naana sẽn yeel Mohamade ka be dẽnd yã wa yaa tõnd maana nonglem n pʋga la vũunã n boos Wẽnnaam tɩ d wa tʋg n paama arzẽna n kẽ ne a sug zuo sababu yaa d paam t'a sugu tɩ d kẽka ye pa tõnd daraja wã ne paam n ta sẽn bɩ wã yãa ye d data lame yã yẽ la d pa mi la nabiyaam talla soaabg yʋʋm t'a Thauban a Thaubaane ra yɩɩme tɩ wakat la wakat fãa bɩ sã n beeg yẽ pa tõe n pa yã nabiyaam ye donc bɩ sẽn vẽ fãa rẽnda yẽ nabiyaam bala sã n pa reeg pa tar laafɩ a nong nabiyaam keelem a Thauban wa alhaala wa n toeemdame n tõemde n faagde n pɛlgde ned me sã lebg baad tagma soɛ tɩ nabiyaam gesa yaa wa soka Thauban maa bik yaa bõe tar fo la d baa fa pa tare bũmb pa tar fo la d bũmb pa tare bũmb pa zabde bũmb pa zabde baa fa pa tar maam la d yaa noor tɩ fo tõe n woto la yaa ad be fõ vẽ fãa mam pa tõe n vʋʋse pa tõe n paam laafɩ tɩ m pãn pa yã yãmb ye sã n vẽ beoog n pa yã yãmba ay m nan pa tõe n vʋʋse la mam wa n tagsdame mosã tɩ alkiyom daare tõnd sã n ta laasre tɩ yãmb sã Wẽnd sã n boot mam kẽ arzẽna me ne sẽn na n kẽ arzẽna me Wẽnd sã n boot mam kẽ arzẽna me mam tagsa yãmb daraja wã na n yɩɩga maam mam pa tõe n paam yãmb sẽn be wã n ta ye tɩ yẽ yɩɩl la sẽn zoe n tar maam tɩ m faaga dũni ka mam na n wa tʋg n ta laas tɩ b yet mam pa tõe n yã yãmba n paam yãmb yã wã ad yaa wa yɩɩre la n tar maam tɩ m deng n zoe n faaga dũni ka woto a dũni ka wã yẽm sã n tag sãn vẽ beoog la m na n wa ges yã m zĩnd yẽ pa na tõe n yik n laoogdẽ la sãn ta laas tɩ mam tʋg n paam arzẽn kẽ tɩ b yetɩ nabiyaam dãmbã bee ne taab yĩngri mam tõe n ta be la donc yaa rɩ bal yɩlla mam n faagd woto tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam sĩnda pa yɛɛla tɩ bũmb ye tɩ Wẽnnaam sik aya rẽ yeele tɩ bõe tɩ aya reelame tɩ bõe limaam فأولئك مع الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء. Wa hasuna ulaika rafika. Limam sõng ne a yaa sɩngr wã naam tɩ neb ninsi sãn kõb sɩd ne Wẽnnaam la b kõb sɩd ne nabiyaamã tɩ a nin-bãmba rãmba maa alladina maa annabiyin maa naag neb ninsi yaa nabiyaam dãmba wa siddiqin la sɩd kɩtba wa shuhada la jihad zabrba wa hasuna ulaika rafika. A nin-bãmba rãmba tũud n taar manege bãmb n paam tũud n taar sẽn manege rẽnd ye wa nina daraja tʋʋmda daraja pa na n ta be la fo nie wã la nongrmã ne nabiyaam alayhi salatu wasalam t'a yɩ sababo tɩ fo tʋg n paam n pẽlge fo n paam n yã nabiyaamã tɩ f ra goamda yẽl dũni ka la f wʋmd f n goamda yelle la pa paam n sɛɛda ne nif ye wẽna lok nabiyaamã yaabo arzẽn pʋgẽ inchallah. Tayib rẽnd n ket n be aya la zug mosã yẽ ne wa rafa'na laka dhikraka wã bãngr wã na n kɛɛ pʋgẽ mosã kõ bilsgu la vẽenem tɩ dɩk n taa taaba. Imam Qatada yeelame رفع الله ذكره في الدنيا والآخرة فليس خطيب ولا متشهد ولا صاحب صلاة إلا ينادي أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Yẽ yeelame Wẽnnaam zɩka nabiyaam yʋʋrã tẽegre dũni ka la laasra ned ba be n na n yik maan khutba ned ba be n na n karem sasdo ned ba be n na n yaa pʋʋsda rẽndame da a mooname a na n yalsa pʋʋsgã yeele yẽ tabla sũnda kɩs soab ka be rẽnda wẽnde soab yaa sɩd soaba ka be sã n pa wẽnde a Mohamad yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma yella yaa woto. Hadisa to waame nabiyaam alayhi salatu wasalam yeele atani Jibrilu فقال لي يا محمد إن ربك يقول أتدري كيف رفع ذكرك؟ قلت الله تعالى أعلم. قال إذا ذكرت ذكرت معي. اللي ما كرم حديثا إيه لما تي جبريل واي نبي أم توسي جبريل واي يلي فمي Wẽnnaam sẽn yeel bũmb ning bɩ tɩ yet ayo ad Wẽnnaam sok yeelame yaa mam n sɛk fo daraja wã to-to ninga a tar bɩ kayfa rafatu dhikrak fo mi maam Wẽnnaam n sɛk fo yʋʋra to-to bɩ a yet ayo Wẽnd n yɩɩd minim qaal la y dar Wẽnnaam yeelame yaa ida dhukirtu dhukirta ma'i b ned sã n wa tẽe mam yʋʋra la b n tẽe fo yʋʋra yame n paas tɩ ne me yaa boto. يعني كده ما حسان بن ثابت يعني حسان بن ثابت من الله يا بني يعني نبي عليه الصلاة والسلام شاعر میں يعني كان غير شعر میں يا قوم بينا قوم ترمانا ظلم سي ان تري بيغري وان تري باوري bon la pa wa yɩ ning sẽn yaa sẽn yɩɩnd saoodẽ wã ye bala tõnd moorã sẽn yaa sẽk yĩng kɩtame tɩ tõnd tõe n boala fãa yɩl tɩ yɩɩla mika pa yembre yɩɩl ning sẽn yɩɩnd ne saoodẽ wã yẽ ra moon tɩ mosɩka walma ogniya yẽnda pa segde la yɩɩl n be mosã tɩ boond tɩ shɩgr bon yẽnda soaba yaa gom-biis sẽn na n tʋɩ tɩ yaa naar bɩɩm sẽn yaa pẽgr naar bɩɩm tõe n pẽg ned t'a zug yigda maan sẽn segde tõe n puusa ned ne gom-biisã wala tõnd boond tɩ yʋʋmba wã yʋʋmbã tõe n kelma fo zug n tall n tall n tall tɩ fo vaag fẽn tar fãa yĩng n kõ yawa de yaa wala boto buud laar rãmbã me ra tara yẽ buudo tɩ a sã n sɩ t'a na n gom fo zug fãa gilli fo na n wʋm gom-biisã zugã yikdame tɩ boond tɩ shɩgr baa tɩ nebã taab sã n maandame tɩ yel ka be mak rãmb wa yel tɩ nabiyaam yaa yĩn-yɩnda shaa'ira mosã Wẽnd yeelame ayo wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu tõnd Wẽnnaam pa wilga Mohamad yɩɩla yɩlmã rãmbã sõm ne a Mohamade dẽn la Hasan bn Thabit yɩ nabiyaam sahaba la yẽnda rãmb tuita shɩ'ra bala tʋʋm kãnga a tara sẽn maneg la a sẽn tar n pa manege ba ned me n tõe n tʋe ne yooko n gom yood wa tɩ ned me tʋe ne gom sõmse piri nebã tɩ b tʋʋm sõms wa rẽ kɩtame t'a Hasan bn Thabit la tʋmda a tʋʋmdã tɩ nabiyaam pa gɩdga bal a pilsa lame t'a maane ne a sẽn yeel mosã tɩ yeela nabiyaam alayhi salatu wasalam tɩ yẽ ratame maan shɩɩre n tʋk Quraish rãmba bala yeelame tɩ yaa rabeɛm zabrã me n kẽnd yẽ pa rat n kẽngẽ. Pa yeelame tɩ sã n kẽng lebg wudg yaa bugumda yẽ hasaal meng kʋʋm rad n kẽng wa lebg wudg nanda la yẽ me tara bũmb ning yẽ sẽn na n maane n sõng zab-zabdbã la a leb n gome n maag Kʋrɛs rãmb n tʋk Kʋrɛs rãmb tɩ b dĩinã maag bal gom wakat ninga kɩtdame tɩ fo yɛla sãam gom-bilã yẽmbr tõeme tɩ fo menga zʋgdã wã fãa yil pa yɩ sõma ye sũurã sẽn na n sãam tɩ yẽ tõeme n yiis gom-beedo n kõ Kʋrɛs rãmba tɩ boond hija ha tɩ b yella yaal la yẽnda leb n yiis gom tɩrse n na n pẽge sahabsã la pẽg nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yẽg bõe zab-zabdbã dĩinã tɩ nabiyaam yeela atahjuhum wa ana minhum fo sã n dat n tʋ Kʋrɛs rãmb yaa mam yaoog yaa Kʋrɛs bii wɛ buudã sã n na n tʋ buudã yaa mam yaa Kʋrɛs bii wɛ na n yɩ wãn wãn la wãn na n naaga tõe wã bala la Hasan yɛl yaa saasulluka minhum kama tusallu sha'ratu min al-ajin na n fooga foo beene zãlle na n foog yam zãlle wala ned sẽn naga zom tɩ zoobg be zomã pʋgẽ t'a kell n gãd zomã zoobgã fo woto n degl kote la a rɩa zomã na n fooga yam foog kãngã buudu e mi zom la tõnd sẽn yaa weoog koama tõnd mi zom nag zom pãrg n nag n gil woto n yaoog nin-koomã manega wa fo sã n nagã wa gila mosã tɩ yã zoobg n be kote yaa fo na lob zomã zoob kãngã yĩnga yaa foog woto n dɩk n lobe la kẽng ne zomã wa la yel saasulluka minhum kama tusallu sha'ratu min al-ajin n na n fooga yam ne pẽgre n yi pʋgẽ wala ned sẽn foog zoobgo n yi bõe n yi zom pʋgẽ la a rɩa zoma la nabiyaam amo sã n yaa woto yaa amo yaa maam yel koe bal nabiyaam pa gomda makrõ goam ye dãn la nabiyaam yelde sã n mik tɩ yaa woto yaa uhjuhum wa maaka ruhul qudus sã n wat bɩ ra basb ye tʋba a malaka Jibril ne sõng fo yẽnda rees f tʋʋmdã pʋgã wa maaka ruhul qudus yani bi ruhul qudus Jibril alayhi salam sã n wat bɩ ra basb ye tʋba wa maaka ruhul qudus donc Jibril ne sõng f ne tʋʋmdã pʋgẽ dẽn t'a Hasan bin Thabit da yɩ shaira rasul n gãrgd seere n pẽgd nabiyaamã n pẽgd lislaoongã la a leb n defãnd nabiyaamã n paoogd bãmba tɩ b sũ sãamne yẽ me tʋʋmda yɩ wotone yaa rẽ kɩt yia seerã pʋgã sẽn yeele wa damma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fi al-khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa zul arshi mahmudu wa hadha Muhammadu dẽn a sãndb la wotone goa bee wʋsgã sẽn gom n pẽg nabiyaamã la a pao bãmba da zoe n togs a sãndb karem-dãmbã sẽn loogẽ a yeelame tɩ bõe wa damma al-ilahu ad soaba Wẽnnaam dɩkame yaa nabiyaamã yʋʋr n fãoog ne a menga yʋʋre ges yã pa pẽgd tɛkẽ a nabiyaamã rɩkame Wẽnnaam dɩkame a nabiyaamã yʋʋr n fãoog ne a meng yʋʋr wakat bʋgẽ tɩ la n daan boan sã n wa yeel wakat a nuwã pʋgẽ t'a sabend t'a seedame tɩ Wẽnda soaba ne t'a Mohamad me rẽnda pẽe yame Wẽnda yɛla Mohamad me yelle wakat nuwã fãa gilli la n daan boan pa t'a yeele ashhadu an la ilaha illallah rẽndame t'a yeel wa ashhadu anna Muhammad rasulullah n leb n kẽng taoor yeela la Wẽnnaam leb n pargame n yi a meng yoɛɛ pʋgẽ n leb n dɩk n kõ a Mohamad tɩ fo sã n na n gese liyujillahu na n yɩl n zɩsga tɩ fo sã n na n ges yaa al-arsa soaba yaa n yi a sɩf rãmb pʋgẽ yaa Mahmud tɩ yã wã yaa Mohamad Mohamad me ne Mahmud yaa maana ye tɩ fa zul arsi Mahmudu wa hada Muhammadu al-arsa soaba a yʋʋr la Mahmud a sẽn pẽga soaba yaa sɩf kpa yaa sɩf Wẽnnaam yaa naab ning yem sã n pẽgde wa hada Muhammadu a Mohamad me yaa yem sã n pẽge dẽn Mahmud ne Mohamad yaa maana yembre yaa maana yembre dẽnda a yʋʋra zẽkra bõnd dalil dãmb sãlba la woto naam wa rafana laka dhikrak fa inna ma'a al-usri yusra ad bãng tɩ naagame keelem yol-yole sẽn na n keelem yaa yol-yol la delem keelem sã n wa bɩ kol tɩ yol-yol n pʋgde ay ba'da ad-diqi ya'ti al-faraju wa ba'da shiddati yakunu al-makhraju fala tahzan wala tadjar wa fi al-hadith lan yaghliba usrun yusrayn bãngdbã yeelame tɩ keglem loogr poorẽ yaa yol-yol n na n pʋgde kãnkẽ loogr poorẽ yiib zĩig n wate Mohamad da maan sũ-sãang la f ra weoog f menga tɩ na n yolsame yolsg n na n yolse rẽ kɩtame tɩ waa kibara tɩ pʋgẽ. Tɩ nabiyaamã wa zĩnd tɩ weooge vɩɩmã yel weooge la nabiyaam sũurã yɩ noogo. Bala Wẽnnaam pʋlmame tɩ sã n weoog fãa yolsg n na n wa tɩ weoogrã sã n weoog n kẽng n kẽng n kẽnge a yeela sẽn midba tɩ yolsg me bee yamẽ la paoodã lima n kan gũuda paoodame kɔa. Sã n weoog la tõnd yãbrã sẽn yaa wʋsgo la sã n weoog la nabiyaam sũurã sẽn noome bala Wẽnd pa na n yid pʋlẽ wã yolsg me na n waame kɔa. Hadis nabiyaam alayhi salatu wasalam yeela hadisa tɩ pʋgẽ lan yagliba usron yusrayni tɩ keelem yɛnga a pa tõe n wil yolsgã yiib ye. Keelem yɛng pa tõe n wil yolsgã yiib ye. Yẽ sababa yaa bʋgɔ yaa yam sã n gɛ aya mosã aya wa naoora yi fa inna ma'a al-usri yusra, inna ma'a al-usri yusra. Pa naoora yiib la aya sã wã naoora yiib pa naoora yiib aya wa naoora yiib pa naoora yiib na wala ma tõe n gomdame yembro naam aya wa naoora yiib pa wa naoora yiib wa naoora yiibo. Tayib naoora yiibã mosã gom-bilã yembre n be be tɩ yẽ yaa yem baa sãn yɩlmã a ket yaa yembre la gom-bilã yembrã yẽ yaa toor-toore. Donc kɩtame tɩ bãngdbã yeel mosã tɩ ka wa yolsgã yaa yolsgã yi la keelmã yaa keelem yɛnga keelmã yaa keelem yɛnga. Nabiyaam meng la sẽn zoe n togsrẽ n yeel tɩ keelmã a yembre a pa tõe n wil yolsgã yiib ye. Ayo keelmã yembre pa tõe n lub yolsgã yiib ye. Yaa wãn wãna la b na n faam yẽnda mosã bãngdbã yeela mosã tɩ sã n laar biimdã pʋgẽ al yusr bõnda usra al usru yãmb ne al sẽn be be tɩ al wã sẽn be usru wã zĩisã yiibã fãa yaa sẽn wilg tɩ yaa usra yembre keelmã ye bala yaa mem usra la sẽn leb n yɩlem taoorã. Donc yaa yẽ la sẽn leb n yɩlem taoorã yãmba yaa. Donc rẽnd keelem ning sẽn yɛɛla pipi wã fa yĩnda maal usri ad sẽn naag ne yols keelem yusran yaa yol-yole inna maal usri sẽn naag ne mem keelem ning sẽn gom tɩ loog poorẽ wã yusran yolsgã ye be la sã n yaa nakɩra wã mosa nakɩra la n yet yusran wã yaa nakɩra sã n wa n leb n tʋg t'a taoor n leb wa ne a buud yɛsa wilgame tɩ yaa bũmb a yiib n pa wõn taaba pa bõn-yɛng ye pa bõn-yɛng ye la n maarifa sã n wa yame n leb n wa gom-kãng leb n wa taoor me tɩ leb n ket yaa maarifa wilgame tɩ yaa mem maarifa wã la yaa yembre yaa karemd nasã n tõe n wʋm yaa võore al wã sẽn be usr kãngã wã wilgame tɩ yaa mem usra la sẽn leb n be taoor soaba tɩ yaa bõe usra yembre fa inna ma'a al-usri inna ma'a al-usri yaa usr yɛnga yaa keelem yɛnga la n maan yusran wã yãmb n yaa nakɩra tɩ taoor soaba me leb yaa nakɩra yusran woto ned wilgame tɩ bãmb yaa toor-toore ad bũmb ning sẽn naag yol-yola yaa bũmb ning n naag keelmã yaa yol-yole bũmb ning n leb n naag mem keelem ning tõnd sẽn goama tɩ loogã yaa yol-yol yɛsa dẽnd yol-yola yaa yiibu tɩ keelmã yaa yembre woto la moẽmbã wilga võora bal nabiyaam alayhi salatu wasalam yãka maana woto n yeel tɩ keelmã yiibu keelmã yembre a pa tõe n wa tʋg n wili yolsg a yiib ye yolsg a daoora yiib la n maa keelmã yaa keelmã a yembre naam d wʋma võorã wã bɩ d kẽe wã zã wa võora bɩ d sã sãn wa võora bɩ d leb waa zugu tɩ tʋlmã pa yãgb n be beene yaa d wat na n yik be mikame tɩ d raaba pilem naam. فالعسر الأول عين الثاني واليسر تعدد. نعم لأن يا لا بيم نرم غما تهين يد كيلم تبي كيلم يا ينم لا يبي سب كيلم تيا كيلم يلا ولا أما يسرا ينده ولا يبا يا كيلم يبو تكيلم يبنا ويلمي إبوي يرسى يبنا ويلمي كيلم يلا تيلا ما نبي يلا وتونه. أيوة إمام الشافعي لا قوم نحن تتوقع قوم كنا تيا سقل نتوندو إلم صبرا جميلا ما أقرب الفرج من راقب الله في الأمور نجا من صدق الله لم ينله أذى ومن رجاه يكون حيث رجا. يوم يشعر لا إمام الشافعي الشعر كنا تساكنوا تما نسغل يا بنيري تيالي يونس يا بومسون كي ned wa ned sẽn gũus Wẽnnaamã yɛlã pʋgẽ a paamda tɩlgre ned wa ned sẽn sɩdg Wẽnnaam namsg pa paamda ye. Ned wa ned sẽn tẽ Wẽnnaam, Wẽnnaam bɩ a sẽn tẽ zĩig ninga. Yaa Imam Shafii sagl la woto la ya sheere yaa yel dẽ pʋgẽ mosã: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. فإذا فرغت, la fo sã n wa tʋg n sa mosã, فانصب, bɩ f yaam sos menga, وإلى ربك, la n soaba Wẽnnaam mengẽ, فارغب, bɩ tar tʋlsem. Bõmb koɛɛsã rat yeelame tɩ bõe? فإذا فرغت wa yẽ la sẽn tees nabiyaamã la fo sã n wa sa sẽn tees nabiyaam me tɛɛsã a poorẽ dãmba sã n pa koɛɛg wa n welge yetɩ yaa nabiyaamã yembr la yã wã la ka wa koɛɛg pa wa n welg ye. Yaa bõe la a sã n sao n sã n sa bõe? Bãngdbã tara koees ka tɛka. Sãdb yeelame: إذا فرغت من دعوة الخلق فاجتهد في عبادة الخالق. Fo sã n wa tʋg n sa yemsã boolgã bɩ f nadg pãng mosã nidg pãngã yaam sõs menga soaba Wẽnnaamã tʋʋdem. Yã maana yembre fo sã n boond nebã maan waood wa wasa bɩ f lebg n maan wãna yaam sõs meng ne Wẽnnaam tʋʋdem mosã. Tɩ sãndb yeele fo sã n wa sa dũni wã yɛla yɩ yaam sõs meng wã ne laasr yɛla baoobo tɩ wa wilgdame tõnd tɩ bõe wa wilgda tõnd tɩ pa gɩdg dũni wã me baoob kɔa. Fo sã n wa sa dũni wã tʋʋmde bɩ lebg kẽes meng yaams pʋgẽ laasrã gẽesã pʋgẽ. Abdallah bin Masud yeelame: فإذا فرغت من الفرائض فانصب في قيام الليل. Fo Mamad sã n wa sa farid dãmbã bɩ yaam sõs meng ne yʋng yik yams n pʋʋse. Abdallah ibn Abbas yeelame: فإذا فرغت فانصب يعني في الدعاء. La d fo sã n wa tʋg n sa pʋʋsg ning tõnd sẽn pʋʋsda woto wã ay pʋʋsg ning yaa wakata nuwã yembre la f saya bɩ f yaam sõs meng ne kosgo, yaam sõs meng ne kosgo la de pʋʋsgã poore bɩ f modg n kose. Ibn Abbas yiisa la woto. Yãmba yaa rẽ kɩd mosã neb sãnd me sẽn karem b wala tafsɩɩra bil-bilfã la pa bao na n karem nabiyaam sunna alayhi salatu wasalama wa mikame tɩ yel aya bãmb buudã b tʋmda la ne ning ning sẽn pa zemse tɩ neb nins sẽn pa maan b doa pʋʋsg poorã yaa tɩ Wẽnnaam yeela sẽn yella: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Faa dalil la woto faa to yaa dalil la wo yɛd sã n sa pʋʋsg bɩ yaam sõ meng ne kosgo. Ibn Abbas yeela woto n ya wa yaam sõ meng ne kosgo naam wa la yaa wãnd fo modg ned mosã t'a yaas n zẽka nusi yaam sõ meng ne kosga fo ket zĩig goate gɩdgr ka wa la yaa zagra mora zaglɛ maan doa ala jahruna bisimilla ala insan wa ningi doaga haya sãan n beed sʋka yẽ soab mosã yaa n yet fo rog nebã ye yaam sõ meng ne kosgã ye naam. Ibn Abbas yeela woto tɩ yaa ned fãa yaam sã meng ne kosgo naam yel ka be wa la wot fo rogem neda mosã tɩ neda ra yiki tɩ ned ning sẽn yike bɩ fo gẽenda bãmba rãmb na n pa reegd doaga fo rat fo maan faa tɩ tɩ leb ning taab taala yaa yẽla be ne pa zemse wala la n maan ned sã n zĩnd na n baoos Wẽnde yɩlgr ka be wa فانصب yaam sõ meng mosã ne kosgo. Ibn Abbas yeela woto. طيب, وإلى ربك فارغب la soaba Wẽnnaam mengẽ tall tʋlsem. Yãmb sã n yẽ mosã b renga Wẽnnaam yʋʋra ka ya wa ne sagl la mosã poore yaa sẽn na wilg tɩ kʋʋgã tʋlsmã bala ning Wẽnd nengẽ ra leb n ta tʋlsem ne bõe zẽng ye yaa yɛl ning Wẽnnaam sẽn tõe tɩ yam pa tõe ra rɩka n dogl yam baa ye. وإلى ربك b soab Wẽnnaam nengẽ n bala فارغب la bɩ tall tʋlsem. Yãmba yaa wã yaa bõe? تقديم الجار والمجرور دلالة على الحصر. إلى ويا حرف جر، ربك اسم مجرور la rin pʋgẽ bãmb biibã sã n wa reng taoore wĩnigame tɩ b pagrg noorã tɩ b leb n tõe n dɩk kosgã n kẽng zĩig baa yembre yaa sẽn kʋʋge. وإلى ربك b soab Wẽnnaam neng n bala da kẽng zĩig baa yembre فارغب bɩ tall tʋlsem. Tall tʋlsem wã rat yeelame tɩ bõe? Yaa wa yɛl ning mosã yaa Wẽnnaam n maan tɩ yam pa tõe n maana dẽ fo ra faa malle yooko tɩ b yeelame tɩ ned da tall tʋlsem ne a to ye. Ned pa yet yã wã koe, ned pa yet yã wã to ned faa tara tʋlsem ne a to. Hakɩɩga yãmb sã da pa zĩigã mam pa zĩig goamde mam tara tʋlsem ne yãmb la mam zĩga yãmb me ka la mam zĩig goamda rẽ ned pa tõe n pa tar tʋlsem ne a to ye. La rat yeelame tɩ yɛl n be mosã fo n pa sõm n dɩka tʋlsmã n tʋg n yagla yam ye ya zĩga mosã la no-kɛɛmã yɛl n be yaa Wẽnnaam sẽn welge tɩ yaa yẽ rẽnde tɩ yãmb sã n dat bɩ bõos Wẽnde la neb wa n tʋg n dɩka yẽ mosã n kõ bõn-zẽmse bal n gõ gãemse neb sẽn gãem n kẽ weoog zĩndame n pemdame tɩ b zutã yiki tɩ b pa lem tar laafɩ n kẽ weto. Fo pa tõe n vɩɩm ne nebã ye tɩ yãmb dɩk Wẽnnaam tõog n tɩ kõob rãmbã yik n tɩ zĩ be. Yaa yẽ mosã la yella kɔa sã n yaa tʋlmã ne Wẽnnaam yẽ naan la n maan nin-bãmba rãmbã yẽ yẽl la boond tɩ lagm taaba. Fo sã n kẽ wetã mikdame tɩ nin-pag meng sẽn meneme, pag ning sẽn tõe n tɩ rabeem, pag meng zoe rabeem ne a na kẽ weoogã pʋgã a yembre wat mikame t'a tog n be tãms sʋka yentãa tɩ rapa yik n pʋgd n booda tɩ wa lip-poak n dɩka n dɩkd Wẽnnaam tõogã n kõ yẽ soaba n tog n zĩ ne. Bon, yẽ la bee pa segda wa ila rabbika fargab. Dẽn sao Wẽnnaam nengẽ regl f tʋlsmã Wẽnd nengẽ, tall f tʋlsmã n kẽng Wẽnd nengẽ ay yɛl niyataka wa ragbataka ila Llahi subhanahu wa taala. Yella yaa wotone. Rẽnd suratu sarhe a saame. Tõnd da tẽem tɩ na n paam sʋʋra yiib rũnnã la mikame t'a goamã yaa a sʋʋra yaa koɛɛga la goamã yaa yalemse, goamã yaa woko kɩtame tɩ d saalame la tɩ na n tog n baas ne taaba. Tõnd wa yaa bõoneg n wʋm ne tɩ sʋʋra kãngã b tar n maanda bõe kazam président, b tar n maanda bõe sʋʋra kãngã yaa sẽn tar n maan bõe pĩnda président wakat pa ka be rũnde. Rẽnd tɩ wã yaa neb sẽn nara pãng la pa zems wã tɩ b ra tar n yõkda wagda wã ne sʋʋra kãnga tɩ sigsã wa kẽ zak pʋgẽ ne gũm menengo la be d karem lam nasraha pa karemda sõma me tɩ lam nasara tɩ bool mõrtã wa karem lam nasara ha tɩ bao mood n teed yãada ha. Donc tɩ yẽ karemd tɩ mooda weoogde tɩ bõe yak ne reemre tɩ a yeela fõ yõka. Bon, yã wã fãa gilli pa zemse, pa zemse pa tar dalila tʋʋm kãngã wagdem yell zĩnda nabiyaam wakat wã la yaa yẽlb sik sʋʋrã wã kõ wã la yãlla nabiyaam karemã yẽ n bao wagd la bɩ m tẽedame tõnd zoe n karema a bisil ne a bõn wagdem yell sẽn loog kɔa wa man yaksib khati'atan sum yarmihi bari'an wa tõnd zoe n karema yẽnda tɩ loog wagdem yell wã la b wa na n tʋg n yõk n bãng yõk wagd la yaa b wa n tʋg n yã tɩ rasmã noorã bãmb zakã wã bugum widgdi, bugum widgd bãmb zakã wã tɩ be ned pa wat n widg bugum sã n baa tara zom sẽn segl wã bɩ pa yɩ wa tõnd n karema tɩ bo tʋg n na n maan ankɛtã mosã ne bugumã widgrã moã wa tɩ bãng tɩ yaa bãmb n zuk zoma wã la rẽ tɩ lam nasras beem wã yaa Madin la tʋʋm kãng wã la rẽ tɩ lam nasras yaa tõnd pa yetɩ a siga Madin mak la rẽ t'a beem wã bõe tɩ nabiyaam pa karem yẽ n gẽes wagdrã tɩ yaa wa yaa tõnd wat n karem ne mosã na n gẽes wagdã sã n da yɩ woto mosã na n dɩk moem sãnda b tʋg n zĩ commissaire rãmbã wã sã n rõd ned bɩ b karem n ges yaa ye bɩ pa yẽ wã a rẽ yẽ wã maan sõng tɩ d tʋme ne aya rãmbã sẽn dat bũmb ninga la d bas tõnd me sẽn tagse la neb sẽn tags n degle la Wẽnnaam sõngem t'a pa le be kɔa bɩ a kɛta bil bilfu. Wẽnnaam sõngem ned pa tõe n paam ned t'a leb n zĩnd n karem yã wã tɩ b gẽesda wagdre. Wẽnna maan segl sõngo ne yaafd zũnub rãmba ne gãnegd samaan baane sikda a kaorengã n kõt Wẽnnaam tɩ wẽna sik basem yamd samaana, wẽna zɛk baoolgã n basdo, wẽna sik basem yamã n kõdo, wẽna leb n kõda yopoe ne laafɩ tɩ d suratu tɩɩne. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.